Halo, selamat datang di channel YouTube Tombos. Kali ini saya mau review obat batuk Vextrin Erdostein ya. Jadi ini untuk pelancar dahak untuk anak dan dewasa. Sebelumnya saya mau disclaimer dulu, saya ini bukan tenaga kesehatan. Jadi informasi yang diutarakan sekarang ini adalah berdasarkan dari informasi resmi dari kotak obat ataupun dari website kesehatan. Nah, untuk Vextrin Erdostein ini adalah obat keras ya teman-teman, bisa lihat ya, ini lambangnya merah. Jadi teman-teman harus punya resep dokter kalau misalnya mau pakai obat ini. Lalu ini adalah sirup kering. Maksudnya sirup kering itu apa? Jadi nanti kalau misalnya teman-teman beli, ini tuh harus dilarutkan dulu oleh air. Nah, dilarutkannya nanti sama apotekernya ya, jadi nggak usah khawatir. Untuk harganya sendiri ini tuh saya beli sekitar 60.000 70.000, tapi beda-beda pasti harganya sesuai dengan domisili masing-masing. Untuk Vextrin ini bisa digunakan untuk melancarkan dahak ya pada anak yang sedang batuk. Nah, ini dosisnya. Ini dosisnya untuk anak-anak 15-19 kilo itu 5 mili, berarti 1 sendok takar ya, 2 kali sehari. Kalau untuk anak-anak 20-30 kilo itu 5 mili juga 3 kali sehari. Untuk anak-anak di atas 30 kilo dan dewasa itu 10 mili, berarti 2 kali sendok takar 2 kali sehari. Nah, untuk sirup ini, nah ini untuk teksturnya, warnanya itu putih ya, dan rasanya itu nggak begitu pahit sih ya, jadi bisa aman dikonsumsi oleh anak dan juga dewasa. Oke teman-teman semua yang suka dengan produknya bisa klik link produk di bawah, dan kalau ada pertanyaan silahkan tanya di kolom komentar. Terima kasih.